Batipat. Tinapalabas, uleg timpas ngay ni bituan, abunga ti panangrames idi ni Toribio. Nalaos tinerbyos ni Ina Buana, ket nagkidemlaeng gaputa di meten makagaraw. Di na ammo ti tinurong ti uleg, iso adanda ni di na masungbatan ni bituan, idi damagan da ito'y no ayan ti anak na, apaman anak kapuot. No pa'y kasta, naibagamot lang ti bakat ti amin. Imbilin ni bituan asaan nga ibaga ni Ina Buana ti pudno, inton sumangpet ni Saro. Kaslaawan anyaman kin ni Saro, ti di na pan nakakita itimpas ngay ni bituan. Naglabas ti sumagmamanungal daw, ket nagsublin iti sigod ti kasasaad da Saro ken bituan. Iti met kuweba, malagip ni Victoria ni Toribio, idi napasungadan na ti pangen dagiti karasaan. Adda na isalsalumina kadakwada, ket amulatan ni Victoria nga iso ti kasukat day di Toribio. Pinanaganan na ti karasaan iti Lucifera. Itagagayem, adtuyen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batipat. Bakit? Ingato mo day tamay sasakam. Ha? Bakit? Baklat day ta napadakam. Agkarawan! Di ka garaw! Di ka garaw! Di ka agputi di ta nagtakdiram! Matay ako, Saro! Matay ako! Di ka agkutkuti! Sigpatak ti tenged day ta apaman Saan? Di mo kaya't apatayat day ta abaklat? Saan? Di mo tangran! Ang mga Ha? Maukasan ti panagkulinikon na! Bayamlaan! Dinakmat nga tananuan! Umadayo daytan! Aguyasan! Umadayon! Oray kitam! Dinakdangran day tabaklat! Saro! Betuan! Agyamanak tasimmangpet kayon! Nabannog kami, Ina. Iso nga rod nga insagana kunti pangrabyan tayo. Aginana kayon, tagidasarak ton. Sige, Ina. Apay nga ta, adi matagtagari ni Bituan. Nagririda nga taken ni Saro. Imulog mo ti asawa, mapaman na nakapangrabi, Bituan. Wanin, agpampanunot lakit di. Apay! Anya, ti pampanunutan na. Adda nakaskas daaw anapasamak ijay uma. Ha? Amuyo ka di anakasalawak iti nakakulinikon abaklat. Ngam di nakinan ano. Anya? Ina. Impagarok ko nuramot ti kayo tinabaddakak anakaipitan ti dapan ko. Ngam nagkulinikon mat gayam abaklat. Ay, Diyos, ama nang nga ase. Kat, anya tinapasamak. Apay adi kamot na ano. Diyak maawatan, Ina. Tauray kas taon ay tinervyos ko. Linapdak ni Saro amang tagbat ko may ti baklat. Anya? Inkaluyak. Kat di nakmat inan ano di baklat. Imadayo adagos apaman anaukas iti panagkulinikon na. Diyos, ama nang nga ase.
Amuyo ka din no anya tinalagip ko, idi ko na ni Saro asigpatan na titenged jay baklat. Anya, Nalagip ko ti impas ngay ko nga ulag. anya. Wan ina. Imapay adagos iti panunot ko ti impas ngay ko nga ulag. Nga oray no tiyak nakita. Diyak amo no apay. Inabuan na. Narinagan ti turog ni Lucifera. Turog at turog ti kabagis ko. Kas ka tinapaliw ko kankwana. Nakalalaing amaturog. Imasin na launay ti agkoloni kon iti dakkel akahon apag turturugan day di tatang Toribio. Aggarawan. Nadlaw na kon ti kabagis ko. Wan. Kabagis ko. Gapo tamay-may sa ti amami. Kastamat ti inami. Napataod kami kano. Babaan ti bilag ti Diablo. Kasta ti imbagaday di tatang Toribio. Itinaminsan a panagsarsarita mi. Ngam ti amok iti. Kat ni Saro ti amak. Angam saan matgayam? Agu kasan ni Lucifera. Nagpintas ti panagkawikaw ti nakaat-atidog abagina. Nasaya at matta makariingan. Ituloy ko asanayan adum nga kanya. Isuro, akas lamay sa atao. Tapno makaawhat, iti sao. Umuna ayam amukan kwa na tinagan na a Lucifera. Shh! Lucifera! Sika ni Lucifera. No awagan ka, itinagan mo a Lucifera. Sumungbat ka babaan ti unim kas maysa nga ulag. Lucifera? Sika ni Lucifera. Nanang? Apay, anak. Adu ti damag kada kayo. May papan iti kabsat ko ani Victoria. Saan tayo na nakita pa ni Victoria? Ngam amok, no sa dino ita ti ayan na. Amom? Sa dino ti ayan na. Adda iti may sa kuweba, iti kabakiran nga adayo ditoy. Nanang? Awan ka di tinasarsarita ni tatang. May papan iti dayjay a kuweba. Awan, anak. Nakadano na ni Jay. Anya. Ngam no sa anak ang nagbidot. Di na malagip no sa dino tinagnaan na. Ken no kaano ti ipapan na iti dayjay a lugar. Anak. Nana. Pudno ka di nga impas ngayon ni Victoria. Apay akas tamat ti damaga, manak ko. Sungbatan da kumananang. Wan. Anak ko ni Victoria. Impas ngay ko. Kabsat mo.
Idi pa'y ladamo ang nakita. Amukon asaan kami ang makapagin na sidag. Anya ti kayat mo asawan, anib. Nagtaod ni Victoria iti dakas. Anya, kayat mo asawan? Dakas ha? Saan na si kati kahit ko asawan nanang? Gaputa, inaramat na kalaang tinang patawad kan ko na. Anya, Nanang, inaramat na ka, ti demonyo. Mamati kiti imbaga ni Anib, bituan. Kat mamati akmet, nga da na isang sagayan at alugading ni Anib. Kasla makit-kita kon ti mapasamak iti masakbayan. inabuan. Sa anak amam mo yon. Ngam amangan, no makigtutay tulaengan, no kala at ti panagsubli ni Victoria, kat mangriribok. Inabuan. Apaya kastoy ti mapaspasamak ka na kami. Bituan, Anya ti kayat asawan dagitoy. anak, kunada anapno iti panubok ti panagbiag ti tao. Ket makunak adagitoy a mapaspasamak ti panubok kada kayo ken ni Saro. Apaya kastoy. Saan ang mailawlawag dagiti maararamid? Kaskin ni Victoria. Nabatad nga anak ko ni Victoria. Ngam, di nakpulos inilala. Saan agagangay a tao ni Victoria? Gapo, tanagtaod iti dakes. Inaramat na ka, ti demonyo. Apay asyak may tinagbalin nga inana. Apay. Ado tijak maawatan na mapaspasamak kanyak. Nagbalinak samot na naman naglilipat. At dadag iti ibaga ni Bituan nga inararamid ko ajak malagip. At dadag iti aramidak ajak ammo. Nalabit amar aramid ko dagijay. Kamayatan ti babangon ko. Nukas jay amabati batak. Apay nga minakanayon mo tantipan nakabatibat ko. Saro! Ne, nakayo gayam inabuan na. Amok, amariribukan ka. Ina, amam mudak. Sana kadakas a tao. Wedmet, may saka apagwadan kadagiti kapatadam. Ngam adun tinaramid ko asaan nga umno. Saro, Apay akas jay ina. Nagbali na ko na adakas iti imatang ti dadduma. tulungam ti bagim. Di mo itulok nga iturayan nakatidakas. Anya ti aramidag ina. Ibagayo ko ma. Saro, Ibagayo no anya ti aramidag. Mariribukan ak una yan. Masyanak ken ni Saro, inabuan na. aklunan na nga adon tinaaramid na amade. Nga uray di na malagip. No di kat ibagbaga talaeng. Kat mariribu ka naan. Gaputa di na mo ti aramidan na. Kaya't ko atulungan, ina. Ngam, kasano? Anya ti maitulong ko.
Agredam ka no iti rabi maturog kayon. Bantayam. Anya, No ka ba alam? Saan ka maturog iti rabi Bayam nga isulaeng ti maturog. Tapno mabantayam. ina, Kasta tinapanunot ko nga aramiden ta. Tulungan ka. Makisinublatakken ka amang bantay ka ni Saro iti pannaturog na. Kat numabatibat, ringan ta. sige ina. Ikagumaaktisan ang maturog inton rabi Lapdak no kasjay abumangon, katrumwar. Wan bitwan. Bantayan talaengen ti asawam. Napintas agundaway apan nakisaritak ken ni anib ita. Adda pay laeng di ta arubayan. Una na nga isupay laeng timang paliw ken ni Saro nga amana. Amangan ngamin numabatibat manen, ket bumangon kabayatan ti pannaturog na. Mapanak iti ayan ni Anib. Kasaritak, maipapaan kadagiti mapaspasamak iti pamilyada. Maasyahan akong kinitatang ko, apong buwana. Atong tinaglasatan na apanubok. Anib, apok, Uray di makalak iti sidong ti sabali. Nakitak ti amin na napasamak dito kabalitian. ha? Anya ti kayat mo asawan, apok. Amok ang narigat yu apat yan. No ibaga kada kayo tinagapwak. Ken, no ibaga kada kayo ti kinapudno. Akasla sa anak anaya dayo, iti sidong dagiti dadakkel ko. Ha? Itala amay kanak iti gundaway amang ibaga kada kayo iti daytoy. Ngam, kayat ko adwa kayo kininanang ko ti panghistoryaak. Kat, ni tatang mo. Pilosopo. Ken sa bali ti panirigan ni tatang. Isu adda kayo langin kininanang ti panghistoryaak iti napaspasamak iti kaawan ko ditoy. Dayjayan ni nanang hapon. Umulugan ni ti balay. Apag iso tadda kayo mat ditoy, apong buwana. Anib, apok. Nakaturog ni tatang. Iso ang nawayak amang ibaga kada kayo iti amin. Anak, kunak no awan latag ibagam kada kami. Agsasalupang amin ti saludsod nga umapapay iti panunot ko. Manipod timtang ka. Nga mauray may isa. Awan mauray ko asungbat. Aklonak. Adagundaway nga agdua-dua akan ka. Adagundaway adamdamagak iti bagig. Nupod no ase kaday di maladaga. Pinanaganan mi iti anib anagpukaw. Siyak nanan. Awan surok awan kurang. Siyak day di anak yung anak pukaw. Ketap nung mapanagnikan nyo. Dumngag kayo iti isalaysay ko. Alan, apok. Ibagamon. Dumngag kami, anak ko. Irugik, idag tawanak nga ta iti lima. Kaslatag tagainap ti amin. Nakapimpintas ti aglawlaw ti dakkel abalay anag na anak. Nakapimpintas met ti babae anangay aywan kanya. Manipod addan puot ko. Adda ka na yun na nga iba ka kanya. Nga iso tinaimarka iti panunot ko.
Jak maawatan iditi kay papananday jay. Aging ga iti agtawin akon. Iti sangapulo kat talo. Addaan ka, iti na isang sangayan at alugati. Ani, Kanayon nga ibagamday tatalugading, Prinsesa Jesusa. Anya ka diti kahit asawan ti talugading. addaan ka, iti na isang sangayan a kabaulan. Ado ti kabaulang nga aramidan. Asaan ang maaramid dagiti kapadam a mortal. Mortal? Anya ti mortal? Ti mortal, kat dagiti tao, a pinarswa ti man nakabalin, anang paadda iti amin a makita. Kan oray pay, dagiti saan a makita. Ti maysa, ama ko na ang mortal, kat sika. Ah, Oh my God. Mapantaman yan iti hardin anang lawlaw iti nagpaituma, ti kinalitnaw ti danumna adanaw. Ipakitakan ka, dagiti kaskan ka, amortal. sige. Umuna ako ni Jay, Prinsesa Jesusa. Saan? Kumpat ka iti ima. Ha? Agkibin taama pan ichay, taama nga numaytublak ka. Ala, kumpat ka iti kanawan nga ima, ani. Daydi agundaway ti damo apan nakakita kada kayo, nanang. Kastamot kada tatang, ken Victoria. Karamanan ni Apong Buwana. Anya, Ha! no kasta. Nakikita na kami. Nakita na kami sakbay ang nagsubli ka iti sidong mi. Wen nanang. Nakita ti amin na napaspasama. Ay, Diyos, ama ng nga ase. Pudno nga rod ti amin, anatagtagainap mo, Bituan. Anyapay tibaga ni Anib anapasama ken kuana kabayatan tikadana iti karkar na alugar. Gagayem di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino kanitimat direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!